перед дальней дорогой. Пусть легким окажется путь. Эх, кабла, еще много шотлалом наши эксцесс. Все земля нарушена, живы сам докеля. Куры шир размекен калат, вот не так. У нас еще часа товар над ней запретит. Еля, ты, мрежу же палату дальше рожал, Лена. Он на чечке. Зина, борщом вам. Барсы да ёк шыды. Мене курэрсен, минем адресен да бар, фатлар яз, я ме? Айналайым баламай, айнаксын бізнін анай. Митсун, ани мезде тіләклерім өтірі, я ме? Барсы да ёк шыды. Шына да, Валентина. Валентина, шашка, бір дұға үйреттім әлі. Елі. Мен шул дұғаны әйтіп, ралмайына қарап тұрса. Валентина, па. Елі, қара бұларына. Менен қошып қына дұға үйрәріп аталар. Әйкін сенде мен адам? Сенің дұға үйрәнәсің жоқ. Сенікті мәңгілік тәп қараған еді. Фу-фу деген бір фил апа. Фу-фу-фу. Жәй, тегі сенде? Міне, көңіліңе шаған жігіттен қорап тұрасың да, әуәй десің. Талқыға салып балқырмын, қияшын болып балқырмын, келіға салып термін, сағышқа салып сермін десің. Еміш шәбәт бала егітің. Сәрі бұлама шуай жетті ме?